miongoni abatani korwa ya matatu Workers Association ni gobatwara egeikaro na abatani korwa ase kiombe ya yogo kwanera na bagukinia obonchire bwa matatu ase orogongo rwagusi okwana omunyakirugo okongo mose ni gabaga kuboria kubwaterana korwa ase serikali ya kaunti ya Kisii asiboigo aboria abakori emirimo gokora emirimo yabo boikiranu kwatana ni kakonde gwensi gotayo twarenga ase meeting rero yabwata mangana 3 otora matatu owners no bara matatu workers no bara ototagete kubwaterana toreta omorembe toreta sanity ase sector yaito ya transport matatu ase serikali ya county tunyesabete mono etubwatesi na inde tubwaterane nero tego tubwatesi asogokora biashara byaito na intunto kunyebwatesi asogokora emirimo yaye onyento gochamu ekiagera matatu nigebwateri bagari nene ase county government abafanyikasi ba matatu ekero bachiramo naba nyene chigari ngagerete emirimo yakobe miororo na inde emirimo yakoba raisi na inde yakobe emirimo emiya ekiagera tubwateranete sub county chonsi cia Kisii county na some sub counties korwa ase county ya Nyamira no bara town ekomenyu na abantu abange igekogenderera sector ya matatu igebwata abantu koru failures counties Nyamira, Omapei, Migori, Nonyansia yambara, Naroko county mbara so intunto bwati mopakonde bwensi nande intunto rigosona nase siasa ende yonsi intunto okobogori kero monto egari koru kwa eyapiria igekobogoria abantu China chonsi. That's why togotebia abafanyikasi baito ba matatu iga monto ndebesi olegarime mwamaskani yaye oyo gokwana siasa yaye tigai yake siasa no mwabirio mwabo aye bune conductor aye buno mo driver omwabirio rulebesa mogendi moikia saucha aye buno mo conductor omwabirio rulebesa moigorero murangu agende